Ba bhfuil am river glúine mar sílim gohfuil ar go méid sé inta úsáide fahinne staidir sagamsa mar táid Johnny ar level agus talán aber ar an riúra ag an am sin go háirithe. Bhfuil am riomhre glúine don Nollaig agus mar tá gach duine hiaglam úsáid Facebook agus rudaí. Ba bhfuil am cumann cumagaíocht mar is gael am cumagaíocht. Tá mé iad sportseil. Bhfuil am laptop lua le Lord na Carja sa bhéracha agus na mhaith. Don Nollaig ba bhfuil a lean brontanas ar nua, ba bhfuil go hinpá an nua a ceannaí do híal thuisiilta agus eile. Bhfuil an Blackberry nua mar hiaglam chur textig má cara an Nollaig. Tá mé géirí fón póca a nua. Sílim an ceann Samsung tá scóil an app Gaeilge aige, so heagla forward le trí Gaeilge. Bhfuil am rothair agus DVD-na mar tá mé ionta aclaí agus smaoinam ag ar television.